Nah. Awalnyo balanjo, partamo kalinyo balanjo piti 100 ribu. Tibo kakak mambali bareh, painyo dulu. Lah pai kakak waktu, baliaknyo baliak ka kadai. Balanjonyo lai agak tujuah macam. Balanjo partamo, agiah piti baliak lo, balanjo kaduo, sampai tu sampai balanjonyo tarakhir. Nampaknyo dompet balatakan di ma namonyo tu, di dakek tampek kue, rak-rak kue. Balanjo tarakhir tu, ndak sempat jo nyo doh untuak bisa maambiak dompet. Mintaknyo laurier. Laurier tu dek jauah jangkau dari awak, di situ lah nyo kesempatan maambiak dompet yang talatak di tampek kue tu. Tu nampak di awak, baso inyo tu maambiak dompet. Wak caliak dulu dompet tu, kironyo ilang, wak kajanyo kalua. Kaja kalua tu, sempat jo nyo maengko ondanyo kan. Oh, sempat jatuah. Awak irik ondanyo tu, sampai duo kali wak jatuah. Malantiang lah, apo tu, plastik mi yang baisi dompet wak tu ka labuah. Nan inyo kabur. Kaburnyo tu baliak-baliak mancaliak aso yang tadampar di anu tu, di labuah tu, kironyo dompet tu di dalam tu. Di bana mangucap awak baso, di bana basyukur ka Allah, baso dilatulong oleh Allah.